Salve família, Cleus Mano Punga MC, Mo ki nhos sta família? Nhos sta tudu dretu família? Antis nu kumesa vídiu família, nhos skrebe na kanal, nhos kumenta, nhos partilha família, nhos ativa sininhu di torre notifikason pa nhos ser notifikadu tudu bes ki nu posta vídiu li na kanal família. Oji nu sen fala di Sebah ku Djayson Lumi família. Djayson Lumi rakia Instagram di Sebah ti ka fazi live na Insta di Sebah família. Sebah fika kuazi ta txora, un reviravolta ki Djayson Lumi Nau ka dja Sebah po Sebah ten xis dia ta fla ma Djayson Lumi furta múzika Djayson Lumi buska manera di dal di rabida-l panela família rabida-l panela ki Sebah fika ku el ta txora 70 mil segidor pa e perde família kel-li é un kuza konplikadu família pur ki Sebah fika ku el ta txora kel-li é bravi família fika dretu nhos skrebe na kanal nhos kumenta nhos partilha nhos dexa kel like família pa fortalese firma pamodi firma sa ta kria manenti N ta spera ma nhos tanbe nhos kre faze parti di kel projetu li. Nu sta djuntu família. Ka nhos skese di inskreve na kanal, ativa sininhu di tudu notifikason pa nhos ser notifikadu pamodi nu sta posta vídiu na kanal diariamenti. Bo ki odja kel vídiu li ti fin, obrigadu família. Nu sta djuntu ok. Bless. Pungo MC forever. Nu sta ku nhos.